Eeloleval ööl on pilves selgimist, aga olulise sajuta ilm. Puhub lääne ja edela tuul 6-10, puhanguti 14 meetrit sekundis ning sooja on eeloleval ööl 2-4 kraadi. Homme on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vähest vihma. Puhub lääne ja loode tuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis ning sooja tuleb homme 3-5 kraadi. Laupäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Lääne ja loode tuul tugevneb puhudes 7-11, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja plus 2 kraadi vahele. Laupäeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub lääne ja loode tuul 7-11, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis, pärast lõunal tuul nõrgeneb ning sooja tuleb laupäeval 2-4 kraadi. Pühapäeva öösel pilvisus tiheneb, pärast keskööd sajab lörtsi ja vihma, puhub läänekaare tuul 4-9, hommikul edela tuul puhanguti 15 meetrit sekundis. Hommikul edela tuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb -1 ja plus 1 kraadi vahele. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, enne lõunal sajab vihma, puhub edela ja lääne tuul 7-12, puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhtul tuul nurgeneb ning sooja tuleb pühapäeval 4-6 kraadi.